JIRSOng ASOng ahin pen awareness activities at community level athepi and pen keso kelangpon. Matijong ni phai ke thomarni lakhakre troksi soching henta constituency angkang rongagora hawaralong ameka chichar chiato phana ke joy pen se kelangasai ke dengpon. Bangso sai dipu JIRSOng ASOng atum pen chipatir piponsi kidu kela garada tum angbong ameka chichar chia bang pu bang piato phan puthot ameka pachichar ji pu akimang pen ke joy pen se langpon lu. Ferangke atum ka homri duna hod birtanang bachini duna tengke bangso sai mate ameka bia tuma phan bangso ke joy pen se kelang asai ke deng pon longlok lake phadar thangchan aning ke me pen nang ke japona teng pen dipu JIRSOng ASOng ahin pen chipatir pi pon si kelangpon longlu la solong penangana tuma phan se lang pon pen akime tumta dulu sonsi non ke bang jilangar ni sitame bangso sai deng pon thubom lang pusi than pachini pon langkhang pen komol kathar nang ke lo birta malong news.